memulai spot pemancingan di daerah Coma. Ini tadi naik bis, turun pinggir jalan, nah malah jalan-jalan lagi sampai sini. Buruk sekali ini tempatnya. Oh, tunggu dulu kawan. Kamu jangan meninggalkan aku, oi. Nggak ada jalan ini. Ini banyak ulahnya sini, coy. Jalannya berliku. Di sini ada padi juga. Mati padinya tapi. Ini mau nyari tempat striking. Ya, suasananya. Hijau sekali ini Taiwan. Pedesaan. Ini belut pasti ada, men. Di sini pasti ada belut juga ini. Kemana ini? Pusing aku ngikutin kalian. Jejak petualang. Jejak bekicot. Kamu, ini pasti belutnya banyak ini. Banyak lubang-lubang. Nanti nggak liwat mungat. Gembel sekali jalannya. Ya liwatnya kan di kita bikin spot dulu. Bos, ini spotnya. Iki akeh iki. Ini pasti banyak ikannya ini, coy. Sana kejauhan, sini aja kita pasang. Ada orang Taiwan juga itu mancing. Kita siapkan amunisinya. Persiapan. Rumsek dak, delok dhisik ra nandang. Kok ini harus nyantai penak kedua ayo. Di sawah malah. Anding sawah. Walah, katokmu cah rupane jancuk. Padahal ini kena itu. Iya, sarung tangan berarti gue mancing kini gue nih mau nih. Lah iya. Keluarkan andalannya. Pancing musi. Andalannya gur pancing sitok puyok. Yuk gawe yo. Gawe Tinggu ranti. Pane gerisi awas seblok tapi. Jajak tangan ora. Ngising nek. Cok. Kowe ngarep ngono, kae lho ngene penak lho ngat. Mencelup kan nangis ora. Bar ya, bualang kok ngene. Jauh. Ya ngising situ. Endine. Ngising kok. Ya wis aku mancing bisa iki nang ngene tekan. Setel dulu Situasinya. Hai. Rahmat piye? Model mat somat legon.
cacing. Coba di sini dapat nggak? Orang nyusul kan dua roti ya. Ini makanannya kayak palet. Turun HP ini pateni yo. Kita coba. Kalau dapat ini bagus. Si banyak ikan di sini berarti. Jajali sik kowe nek gelem berarti yo. Jadi yo. Iya wis. Tes dulu. Sekarang ngising. Iya bingung. Kono dhuwur kono rezeki. Buat banyak sih kok. Banyak barang ngopo sih? Ngising kali dhuwur kono lho. Kon niku ngopo sih? Meneng ayu wae mlayu kok. Tresnaku mung nyawang besok tekan sedeng. Buat tes. Kotor semua ini. Ini wis dicale Gus. Sulit. Ini gelem ki wak wadri wak emas iki mangan. Ora senggol loh. Wak nila godhong wae. Nah, ini kan jembatan wae. Apa yang mancing umpannya apa Pak? Umpannya apa Den? Sopo? Apa yang mancing? Karo aku itu. Oh, Golekan cacing. Ki entuk dilalah nek cacing tak duduk ileh kok kae. ya sekarang kono-kono golek nang kono. Mangan mulai disambar iki pilih. Kurang anu badul-badul mut cilik man. Dan apa dulu ya? Berplak suarane ora kelar adon nek mengkane. Sambil yudut sambil Lain kono ini. sampai jeru kok kuwi ngono kuwi aku. Rokok dulu, Marlboro. Lega. Yuh, Gus. Kayak Aduh, handul kudune. gandulnya kurang. Nanti wong Taiwan kono guys reneng. Apa sih iwaknya nggak disinggol? Was ngat HP. Kok siaran? Jarang. Ora enak mau sop panganan cak. Apa pakannya? Ini Ini. Nak cikuk ora. penjajah lagi belum Pak Wader kali Pak Emas belum.
Ada mau nyusul mau? Bener pun Mau. pun gue lah. Wis, nggak ada yang nyambar umpannya. Di Rono munggah kok nek rene.